Þannig að þetta alltaf smell í gang. Það eru konar í blokkirnar. Það eru konar á fulla ferð í fyrsta riðlinum í undanúrslitum með 100. Eir Sjang er örugglega fyrst. Tíminn 12:70. Nú hjá föllum þá er tímaseðil þannig að það er langstökk klukkan 11 hjá körlum og konum og kringlukast einnig, kúluvarp og langstökk. Þetta hefst klukkan 11 og síðan 11:30 þá er 100 metra hlaup karla og 11:40 100 metra hlaup kvenna. Og klukkan 12 er spjótkast karla og kvenna og klukkan 12:30 400 metra hlaup karla og 12:40 400 kvenna. Þetta er dagskráin hjá meistaramóti fatlara í dag. Og þá er það næsti riðill í 100 kvenna undanúrslit. Þar er á annarri braut Magna Förujel Magnúsdóttir, Háskóla Selfoss, þriðju Snæfríður Eljósist Auberg Breiðablik, ég veit ekki hvort ég fer rétt með nafni, en á fjórðu braut Kristín Alba Markus Hafliðadóttir Fjölni, á 5. Kristína Lind Emilsdóttir Fjölni og á 7. Klara Sif Aronsdóttir FH, 7. Stefánía Dani Guðmundsdóttir ÖFA. Þetta er annar riðill. Þeir eru 3 hjá bæði körlum og konum.
Já, eins og Guðmundur Kári var búinn að nefna þá eru ýmsar greinar hefjast núna klukkan 11 meðal annars langstokk karla í flokki F20 í móti fallara og þar eru skráðu til leiks Alexander Már Bjarnþórsson Breiðablik og Daniel Smári Hafþórsson Firði og síðan eru langstokk kvenna líka á sama tíma að keppa saman eins og til dæmis í sleggjunni í gær og í kvennaflokki F20 er það Karen Guðmundsdóttir frá Firði og Stefania Daney Guðmundsdóttir frá ÖFA og það er frábært veður núna og vonandi flestir árangrar löglegir, lítill vindur. Já og svo er flokkur í langstökki kvenna í T37 hjá fötluðum eru þetta ákveðnir fötlunarflokkar og þar er í T37 er það Helena Ósk Hilmarsdóttir frá ÖFA en þau keppa alls saman núna klukkan 11 þó að ég sé að nefna þetta sem sikkur leið en inn á mótaforritinu þá er þetta undir sikkur liðnum þau verður að klikka á hvert flokk fyrir sig. Það voru næsti riðill komin í blokkinnar. Það eru konur á fulla ferð. Kristín Alba og Kristján Lind og Stefania og þá er það 12:52 sýnist mér fyrsti tími en þá er það þriðji riðillinn, það eru annar braut Auður Alisa Jónsdóttir FH á þriðji Ásta Margrét Einarsdóttir IR á fjórðu Lena Rún Aronsdóttir FH á 5. Júlía Mekkin Guðjónsdóttir IR á 6. Eyrún Svala Gústafsdóttir Breiðablik og 7. Hugrún Mjöll Eiðsdóttir ÖFA. Þetta er þriðji riðillinn í undan úrslitum. Já, ég var nefna langstökki á fötluðum, það er líka að hefjast núna klukkan 11 bæði kringlukast kvenna og kúluvarp karla. Í kringlukasti kvenna í F20 eru 6 keppendur og það eru þær Sigríður Sigurjónsdóttir Ármanni, Katrín Lilja Júlíusdóttir Ösp, Íris Guðmundsdóttir Firði, Anita Ósk Hrafnsdóttir Firði, Marja Sigurjónsdóttir Suðra og systir hennar Guðrún Hulda Sigurjónsdóttir Ármanni. Þær eru skráðar í kringlukast sem er að hefjast núna klukkan 11 eða hófst klukkan 11.
og það er síðan líka kúluvarp hjá köllum í F34 og 33 eða 33 og 34. Þar er Sigurður Ægir Ólafsson Suðra skráður til leiks og einnig Hákon Atli Bjarkarsson og hann er skráður undir ISI, þannig hann er án félagsgrinlega. En þeir eru að kasta sitjandi og alveg magnaðir að ná að kasta þarna úr stól. Það er aðdánuvert. Hvet ykkur til að hvetja þá til dáða þegar þeir eru að kasta, en þeir eru að hófu keppninu klukkan 11. Þá er þriðji riðillinn að vera klár. Það eru komin í blokkirnar. Já, það eru komin á fulla ferð í þriðja riðlinum. Þetta er fjórðabrautin Lena Rún FH 1269 1295 1334. Já, vallametið í 100 metra hlaupi kvenna hérna á Selfossvelli er 11.68. Þá Guðbjörg Jóna Bjarnadóttir setti það 2018. Og ég kalla á Kolbeinn Höður Gunnarsson vallametið sett 2017 10.72.
og 100 metra hlaupinu hjá körlum í fyrsta riðli hlaup á annarri braut Pétur Óli Ágústsson Fjölni, á þriðju braut Pétur Helgi Einarsson FH, fjórðu braut Pétur Friðrik Jónsson ÖFA og fimmtu braut Sveinbjörn Óli Sváarsson MSS, sjöttu braut Róbert Mackay ÖFA, sjöundu Marteinn Ragnar Gautason Fjölni og áttundu braut Adam Ernir Níelsson FH. Þessi hlaupa í fyrsta riðli. Þeir hafa lokið keppni í kúluvarpi karla í F33 og 34 þeim flokki, í sitjandi flokki kúlu, og þeir eru að mæta til velafendingar og Guðmunda Ólafsdóttir mótstjóri og formaður Frjálshyttarráðs HSK afhendir verðlaun. Það er ekkert að fara að hlaupið á stað þannig að það er að fara á stað. Mummi tekur við. Já, þeir eru konir í blokkinnar. Og þá eru við komin á fulla ferð. Þetta er MSS Sveinbjörn. Tíminn 11:22, næsti 11:44 og 11:53 og 59. Og þá var það verðlaunafhending fyrir hjá fötluðum. Þeir eru mættið til velafendingar kúluvarparnir í F33-34. Í öðru sæti er heimamaðurinn Sigurjón Ægir Ólafsson úr Suðra. Hann kastaði 3:24 og það er persónulegt met samkvæmt mótaforritinu. Og Íslandsmeistari er Hákon Atli Bjarkarsson, skráður undir merkjum ISI, og hann kastaði 5:86 og einnig persónulegt met. Og nú er ég ekki með Íslandsmetin hérna fyrir frá mig, hann er að Þóruður, ég sé hann er í brekkunni, hann segir mér það kannski hérna hvort þetta hvar ég finni þau, en við klöppum vel fyrir þessum köpum. Frábærir kastarar hér á ferð. Takk mikið, strákar.
Já, næsti riðill í 100 metra hlaupinu hjá Hörlum, milliriðilum. Undan úrslitum er á annarri braut Sæmundur Ólafsson IR, á þriðju braut Ívan Egill Maróko Árnason IR, á fjórðu braut Hjálmar Vilhelm Rúnarsson HSK Selfoss, á fimmtu braut Samuel Örn Sigurvinsson Breiðablik, á sjöttu braut Ingvar Elíasson IR, á sjöundu braut Arnar Logi Henningsson Ármanni og áttundu braut Sigurður Ari Orrason IR. Þetta er annar riðill af þrem. Já, við ætlum að taka velnefndingu í lánstökkið hjá Fötluðum. Þeir hafa lokið keppni og stutt að fara í velnefndingu. Já, Guðmundur Káur Jónsson, þulur og heiðursformaður HSK afhendir verðlaun.
En við byggjum lánstökkarana að vera tilbúna til velnefndingar. Já, það vorum að finna til velunnin. Við byrjum á kvenfólkinu í 10.37 og það er Helena Ósk Hilmarsdóttir sem á að mæta til velunendingar. Er Helena hann ekki þar? Koma bara að pallinum og standa fyrir aftan efsta þrepið. Já, Íslandsmeistari í lánstöki kvenna í 10.37 er Helena Ósk Hilmarsdóttir UFA. Hún stökk lengst 2.77. Klöppum kröftulega fyrir henni til hamingju. Og það er tekna myndir hérna á fjarlægð. Það má ekki stíga inn á völlin kannski. Það er aftur á það. Þá er það í lánstökk kvenna F20, þar er að mæta Stefania Daney og Karen Guðmunds. Þær eru mættar. Í öðru sæti, nei, þær eru ekki mættar. Það vantar hana Stefaníu. Við reynum að afhenda verðlaunin bara rétt eftir að keppni lýkur hjá okkur sem mest, þannig að helst ekki að fara í burtu áður en að fáið verðlaun ef þið hafið tök á því að doka aðeins við eftir að keppni lýkur. En hún kemur hér brunnar yfir völlin og er að þá tökum verðlaundingu í lánstöki kvenna F20. Þar var númer 2 Karen Guðmundsdóttir úr Firði, hún stökk 3.45. Og Íslandsmeistari Stefania Daney Guðmundsdóttir UFA stökk 4.74. Og það er myndataka og klapp og hvaðina. Ég var að reyna að finna Íslandsmetin hérna á netinu og er reynda búin að finna það, en ég er ekki kunnugur hvað metið í þessum flokki er. Þá er það kallarnir og þar er það Daniel Smári og hann var aldrei tilbúin og er mættur á pallin og er Íslandsmeistari Daniel Smári Hafþórsson Firði, stökk 5 metra slétta. Það er frábært. Við myndum allavega ekki ná því í dag, en það er önnur saga. Til hamingju þarna og keppendur góðir, og þá er það næsta grein hjá fötluðum er 100 metra hlaup í kallaflokki T20 og sú grein á að hefjast eftir 1 mínútu. Og þetta var þriðji riðillinn í 100, hann var eftir, fyrir ekki við því. Þetta var allavega hörku keppni. Aron Ingi er á 11.55 og það er þá hægt að fara að raða í úrslita hlaupið. Við veitum ekki hvað þarf að hlaupa á miklum raða til að ná þangað. En ég ætla að fara að nefna 100 metra hlaupið hjá fötluðum sem er þá næsta hlaup væntanlega hjá köllum í 100 og þar er allavega í 10.36 Mikael Thor Masselter Ármanni og
einnig hann Daniel Tryggvi Kristjánsson, Kristján Jónsson Ármanni, Ímir Snær Hlinsson Bang, Ösp og Brynjar Ingibergsson Firði. Þarna eru 2 riðlar í T20. Í öðrum riðli eru Hjálmar Þórhaldsson, Alexander Már Bjartþórsson, Daníels Mári Hafþórsson og Ásmundur Þór Ásmundsson. En ef ekki að einblína á fyrri riðlinn sem þá næstur. Og ég gerir það fyrir það, þetta var kannski eitthvað örlítið á eftir áætluna því að fyrri riðlinn var rétt að koma í mark. Já, næstu greinar já, í meistaramótinu það er núna klukkan 12 Hástöð karla, þar eru 7 keppendur skráð til leiks og klukkan 12 hefst 400 metra grindarhlaup kvenna, þar eru 4 skráðar og langstöð kvenna einnig klukkan 12, þar eru 13 skráðar til leiks og síðan er 400 metra grindarhlaup karla klukkan 12:10, þar eru 5 keppendur. Þetta eru næstu greinar í MÍ. Já, það er í gangi kringlukast kvenna í F20 og þar það stendur yfir 4. umferð af 6 keppendur og þar leiðir hún Guðrún Hulda Sigurjónsdóttir Ármanni með 26:03 og ég sé ekkert á skjánum hérna, þannig að ég veit ekki alveg hver er næstur. Það er bara völdklass á skjánum, þannig ég veit ekki meir. Það fer að styttast í 100 metra hlaup hjá fötluðum og það er einn riðill, þeir keppa saman þarna 2 flokkar.
brautaskiptingin komin upp á skjá hérna og Daniel Tryggvi á fyrstu braut. Þetta rúlar hérna, ég nefnilega ekki með þetta hérna á tölvunni. Kristján Jóns á annari, Ímir Snær á þriðju, Brynjar Ingi á fjórðu, Hjálmar Torfa á fimmtu. Á sjöttu braut hann Daniel Smári og sjöundu braut Ásmundur Þór og Mikael Þór á áttundu. Það allar brautir nýttar, hann 8 keppendur í 2 flokkum samt. Þetta 100 metra hlaup í flokki T36 og T20. Þá eiginlega bara velunhafinn fram. Íslandsmetið í flokki í 100 metra hlaupi karla í T20 á hann Alexander Már Bjarnþórsson á 12:33 sett í fyrra, og í T37 það Haukur Gunnarsson Ármanni, hann á tíma 13:01 og það var sett fyrir rúmum 30 ára síðan, 1994. Já, þá verður þeir að fara að gera sig klára í keppni langstekki kvenna sem að hefist klukkan 12. Það eru 13 keppendur skráðir til leiks og í hástökk karla það eru 7 keppendur skráðir til leiks og þeir eru komin á fulla ferð. Sigurtíminn 13:02 og við höldum að þetta sé vallarmet, en það er nú ekki, svo metaskrá er ekki tiltæk, en Daniel hann sigrar á kemur fyrstur mark á 13:05 og þetta birtist síðan á mótaforritunni rétt skömmu síðar. Já, við
tökum við síðan velnafendingu í fallaðamótinu svona eins fljótt og við getum eftir að keppni lýkur og þeir sem voru þarna fyrstir í mark þeir eiga að vera tilbúinir rétt skömmu síðar. En það á núna að hefjast samkvæmt tímasili 100 metra hlaup hjá T20 og T37 í kvennaflokki og spurning hvort að þær ekki farnar að þær að hita upp. Það er velnafending í 100 metra hlaupi Karla T36 til á velnapallinu á mæta Mikael Þór. Og þar er kvenfólki farið á stað í 2 flokkum vantarlega.
Já, þetta var T20 og T36 hjá kvenfólkinu. En Guðmundur Gáir afhendir verðlaun í 100 karla í T36 og hann Mikael hann mættur. Við séðan í T20 að vera tilbúna 3 fyrstu þar. Hann mættur Íslandsmeistarinn í 100 kalla T36. Hann heitir Mikael Thor Masselter og kemur frá Ármanni og hljóp á 20:44. Því miður aðeins svo miklum vindi, 2,4 í pluss. En klöppum vel fyrir honum. Og þá það kapparnir í T20 og þar voru 8 skráðir, 7 hlupu. Þar eiga mæta Daniel Smári, Brynjar Ingi og Hjálmar. En úrslitin eru komin inn á mótaforritið og þar getið þið séð tíma og árangur allra. Og þeir eru komnir hér á pallin í 3. sæti. Í 100 kalla T20 Hjálmar Þórhalsson Ármanni, hljóp á 15:61. Í öðru sæti Brynjar Ingi Bjargarsson frá Firði, hljóp á 13:87. Og Íslandsmeistari Daniel Smári Hafþórsson Firði, hljóp á 13:05. Klöppum vel fyrir þessum köpum. Það mikið strákar. Og myndataka. Hugsanlega eru þeir að fara í spjótkast, en það allavega næsta grein hjá hérna í fölluðum. Það sem sagt spjótkast karla og kvenna í F20. Það nú 10 mínútur í það. Og sleggjan stendur kringlan stendur enn yfir. Það nú held ég síðasta umferðin. Við höldum að þetta sé við síðustu köstunum í kringlunni. Það alveg að ljúka keppni. Stendur yfir 7. umferð. Það kemur lokastaðan á skjáin, þannig að keppni loki í kringlukasti kvenna og ég bið þá þær bara svona rétt að stinga kringlunum í töskuna og koma hérna tölt yfir í velnæfndingu í kringlukast kvenna í F20. En þar eiga mæta til velnæfndingar Guðrún Hulda Sigurjónsdóttir, Íris Guðmundsdóttir og Sigríður Sigurjónsdóttir. Það eru systurnar Guðrún og Sigríður og Íris kemur þar á einnig frá Firði.
Ég held að það sé að koma hér yfir kringlukastararnir. Hún Hulda, Íris og Sigríður. Fáum þær á við pallinn og svo höldum við. Svo er að hefjast keppni núna í nokkrum greinum klukkan 12. Meðal annars spjótkast F20 og í karla- og kvennaflokki. Og í hinum mótinu er það 3 stök kvenna og 100 grind kvenna. Og þær eru mættar til verðlaunafhendingar í kringlukasti kvenna F20 og verðlaunafhendir Örn Gunnarsson fyrir stjórnarmaður í UMFÍ. Í þriðja sæti Sigríður Sigurjónsdóttir Ármanni, hún kastaði lengst 15.04. Í öðru sæti á persónulegu meti hún Íris Guðmundsdóttir frá Firði, kastaði 19,19 og Íslandsmeistari á ársbesta sem náði ársbesta árangur sínum hér, Guðrún Hulda Sigurjónsdóttir Ármanni, kastaði 26.03. Til hamingju. Já, keppendur í hástökki karla sem hefst núna kl. 12 eru Veigar Þór Víðisson, HSK Selfoss, Ægir Örn Kristjánsson, Breiðablik, Garðar Atli Gestsson, ÖFA, Hjálmar Vilhelm Rúnarsson, HSK Selfoss, Helgi Reynisson, HSK Selfoss, Birnir Vagn Finnsson, ÖFA og Styrmir Tryggvason, Ármanni. Nú Íslandsmetið í hástökki er 2.25 og Einar Karl Hjartarson á það sett 2001 og hann á einnig mótsmetið 2.17, þetta 98. Í langstökki kvenna eru 13 skráðar til leiks. Það er Sigurlaug Anna Sveinsdóttir ÖFA, Irma Gunnarsdóttir FH, Gerður Lind Pálmadóttir FH, Ísold Sævarsdóttir FH, Birna Kristín Kristjánsdóttir Breiðablik, Hugrún Birna Hjaltadóttir HSK Selfoss, Bryndís Lára Guðjónsdóttir Breiðablik, Stefania Daney Guðmundsdóttir ÖFA, Sara Kristín Lýðsdóttir FH, Berglind Sif Ástórsdóttir FH, Kristína Alba Fjölni, Júlía Mekkin Guðjónsdóttir IR og Eyrún Svala Gústafsdóttir Breiðablik. Já, reyndar bara 10 mættar, 3 falla út þarna, 10 í langstökki og síðan er það 400 metra grindahlaup kvenna núna klukkan 12. Þar eru 4 á keppnislista, það er Sara Gunnlaugsdóttir Fjölni, Ingibjörg Sigurðardóttir IR, Súsanna Guðlaug Halldórsdóttir UMSS og Hugrún Birna Hjaltadóttir HSK Selfoss. Í hástökki kalla verður krýndur nýr meistari hér í dag. Þeir sem eru skráðu til leiks hafa ekki orðið Íslandsmeistarar í fullorðinsflokki áður utanhús. En sigursælasti keppandir frá upphafi er hann Jón Þótt Ólafsson úr IR sem vann 11 sinnum árunum 1959 til 1970. En í
fjögur grindar ekki þeir líka hérna næst. Það er hægt að geta þess að þar er eitt sigurvegari sem getur bætt við 3. titlinum, það er hún Ingibjörg Sigurðardóttir og IR, en hún vann þessa grein bæði árið 2020 og 2022. Strákarnir fyrirgefiði, við vorum svo mikið að ég gleymdi mér aðeins, en þeir eru að fara í næstu greinu, þeir ætla að taka velun í kringlukasti, þessi kappar í F20, þeir eru mættið til vellandingar og Örn afhendir velun, en það er Einar, Steinar, Ásmundur Þór og Máni, vantarlega þarna mættir. Í 3. sæti er Máni Sigurbjörnsson úr Firði, á persónulegu meti 14,18. Í öðru sæti Ásmundur Þór Ásmundsson, einnig úr Firði og einnig á persónulegu meti 14,90. Og Íslandsmeistari er Emil Steinar Björnsson úr Firði á persónulegu meti og kastaði 22,65. Þrefaldur sigur hjá Firði og allir á persónulegu meti, það gerist ekki betra. Til hamingju strákar. Já, þeir kappar þarna voru að kringlukastararnir eru að fara beint í spjótkast sem er að hefjast núna klukkan 12. Og klukkan er vist akkurat 12, þannig að þeir eru heitir eftir kringlun og beint í spjót. En það er spjótkast kvenna og kalla í F20 er að hefjast. Og þeir sem eru skráðir í F20 í spjótkast eru Emil Steinar Björnsson, Ásmundur Þór Ásmundsson, Kristján Jónsson, Ímir Snær Hlinsson og Máni Sigurbjörnsson. Og kvenfólkið í þessum sama F20 flokki, þær eru 5 skráðar. Og það er Guðrún Hulda Sigurjónsdóttir, Íris Guðmundsdóttir, Katrín Lilja Júlíusdóttir, María Sigurjónsdóttir og Karin Guðmundsdóttir. Og þetta er næsta grein hjá fölluðum. Það eru komnar í blokkirnar í 400 metra grindarhlaupi kvenna. Og það eru konar að stað og keppni hástekki er að hefjast og langstekki kvenna. Og Ingibjörg Sigurðardóttir leiðir hlaupið. Og allametið er 62,20.
Fjóla Signý Hannesdóttir sem á það. Spurning hvort að og Ingeborg og tíminn 62:60 63:60 var það. Og Ingibjörg Sigurðardóttir er sigurvegari 400 grind kvenna og er að tryggja sér 3. meistaratitillinn. Í öðru sæti Súsanna Guðlaug Halldórsdóttir MSS og 3. sæti Hugrún Birna Hjaltadóttir HSK Selfoss. Og þessar dömur mæta verðlaunapalli. Já, vallametin lánstekki kvenna er 6:40 og þá Irma Gunnarsdóttir sett 23. Vallameti hástekki karla er 208, þá Kristján Viggo Sigfinnsson ármanni sett 17.8.2020. Og þá er það 400 metra grindhlaup karla næst. Þar eru keppendur Kjartan Óli Bjarnason Fjölni á annarri braut, á þriðju braut Ívar Eilur Birkisson HSK Selfoss, á fjórðu braut Ívar Kristi Jasonsson IR, og á fimmtu braut Pétur Óli Ágústsson Fjölni og sjöttu braut Jörundur Þór Hákonarson Ármanni. Ívar Kristinn á mótsmetið sett á Sauðárkróki 2018 52.15.
Íslandsmeti 51-17 Björgvin Víkingsson sett 2008. Hann er búinn að vinna þetta 9 sinnum frá 2013 til 24. Ívar Kristinn. Og við erum konum með úrslit og köllum til verðlaunafhendingu í 400 metra grindahlaupi kvenna. Við erum að mæta verðlaunapalli Ingibjörgu Sigurðardóttur ÍR, Súsönnu Guðlaug Halldórsdóttur MSS og Hugrúnu Birnu Hjaltadóttur HSK Selfoss. Spurning hvort þau náum því áður en að karlarnir fara á stað í grindina. Tökum verðlaunafhendingunni í 4 grind kvenna eftir 4 grind karla. Áður kallarnir komnir á fulla ferð í grindinni. Ívar Kristinn Jásonsson leiðir hlaupið. Og hann er öruggur að verja sinn 10. titil í grindinni og hörku keppni 2. til 3. Og þá köllum við til verðlaunafhendingar í 400 metra grindahlaupi kvenna. Ingibjörg Sigurðardóttir ÍR, Súsanna Guðlaug Halldórsdóttir MSS og Hugrún Birna Hjaltadóttir HSK Selfoss. Þar var verðlaunafhending áætluð 12:10. Verðlaunafhending í 400 grind kvenna. Hugrún Birna, ertu ekki eitthvað staður í kallfæri?
Það eru mættar hérna. Þar var í þriðja sæti Hugrún Birna Hjaltadóttir HSK Selfoss hljóp á 1:12:56. Í öðru sæti Súsanna Guðlaug Halldórsdóttir MSS hljóp á 1:09:90 og Íslandsmeistari Ingibjörg Sigurðardóttir ÍR hljóp á 1:03:59. Til hamingju með árangurinn, stelpur. Þá erum við komið úrslit í 400 metra grindahjólpi karla og tökum verðlaunahöndingu bara leið og keppendur eru búin að fara í galan. En þar er það Ívar Kristi Járssonarsson ÍR, í öðru sæti Kjartan Óli Bjarnason Fjölni og þriðji Pétur Óli Ágústsson Fjölni. Beða þess að 3 kappa mæta verðlaunapalli 400 metra grindahjólpi karla. Já, úrslit og verðlaunafhending í 400 metra grindahjólpi karla. Ívar Kristinn, Kjartan Óli og Pétur Óli ætli það að koma að verðlaunapalli. Halló, halló. Verðlaunin er alveg að koma út, strákar. Nei, ef við byrjar að slekja þessu. Verðlaunafhending. Í þriðja sæti
Halló. Í þriða sæti í 400 grind karla Pétur Ól Ágústsson Fjölni hljóp á 58,86. Í öðru sæti Kjartan Óli Bjarnason Fjölni hljóp á 58,19 og Íslandsmeistari í 9. sinn Ívar Kristinn Jassonarsson IR 54,82. Það var 10. Það er hamingju-strákar. Og hæðin í hástekkinu, hún er Næsta grein hjá fallaðamótinu er þá 400 metra hlaup karla og kvenna sem hefst núna eftir 10 mínútur. Biðjum keppendur að gera sig klára. Það er endari hérna það er í T20 og T36. Já, síðan er að óska eftir því að fyrirliða liða fara að skrá nöfnin í bólhúsveitunum inn í Kolrúm, hafa samband við nafnakallið og skráin nöfnin á þeim sem hlaupa í bólhlaupunum í dag.
Ég sýnist að hæðin í hástökkinu sé 1,83 fyrir annari tilraun. Einhverju við það. Já, það stendur yfir spjótkasti hjá F20 og hjá köllum og konum og það er þriðja umferðin í gangi. Síðan er alveg að fara að hefjast 400 metra hlaup hjá bæði T20 og T36 og það er með sýnist síðasta greinin í íþróttum fallara í dag. Keppnin heldur síðan áfram hjá þeim á morgun klukkan 10:30 með sleggjukasti. En 5 mínútur í 400 metra hlaup F20 og T20 og T36. Já, keppni stendur yfir í hástökki karla, hæðin 1,88.
staðin langstökinu að loknum 8 stökkum í annar umferð. Þá er Birna Kristín Kristjánsdóttir Breiðabliksstokki 6 metra, Irma Gunnarsdóttir 5.81 og Kristín Alba 5.43 og Júlía Mekkin einnig. Þá er þau komin að staði í 400 í fólki fallara, kallaflokki. Þetta er Já, við teljum að þetta sé fyrir riðillinn í T20. Þar voru skráður Ýmir Snær Hlynsson, Daniel Tryggvi Kristjánsson og Brynjar Ingi Ingibjargarsson. Og það er fyrsti maður í mark í 400 metra hlaupi hjá T20.
Það er að fara að stað seinni riðillinn í 400 í T20 og reyndar er þetta T37, hann Mikael úr T37 er í þessum riðli líka og væntanlega kemur þarna brautaskiptingin upp á skjáinn en þeir fara að gera sig klára og við ætlum að stoppa músíkina í startinu. Brautaskiptingin er komin hérna, það er á skjáinn. Mikael er með þeim hérna, það er Hjálmar, það rennur svo rætt yfir hérna að maður næri ekki að leysa þau. Hjálmar er á annarri braut og þeir eru að fara í blokkirnar, hann er við lækkum á músík, drefum á henni þannig að þeir fái frið með byssuna. Og hvetjum við þessa kappa. Mikael er hér eini keppandinn í T36 og hann er á þriðju braut. Aðrir eru keppendurnir sem voru í seinni riðlinum bara í T20 og nú hvetjum við til dáðastrákana. Daniel Smári kemur hér fyrstur í mark á 65 sekúndarúmum. Þeir koma hér hverja á þærtur öðrum. Hjálmar er annar á 75 og Kristján kemur þar á eftir 81, 33. Og keppnin þá lokið í 400 metra hlaupi og við tökum fljótlega velnafndingu strákar, það ekki fara langt. Það stendur yfir 5. umferðin í spjótkasti í F20 kalla kvenna. Næsta hlaupagrein er þá 400 metra hlaup kvenna í T20.
Ég er rétt með að stoppa hérna á hann byssan fór á stað. Og þetta er síðasta greinin sem er að fara á stað núna í frjálstamótinu hjá Fölluðum. Þau halda síðan áfram keppni á morgun, 10:30. Það er náttúrulega stendur yfir líka keppni inn í spjótinu. Já, ítreka það að fyrirliðar, keppnisliðar láti vita í nafnakaldinu Kolrún nöfn þeirra sem hlaupa í bóðhlaupunum og nöfnin upp þeirra sem hlaupa í bóðhlaupunum tilkynna það inn í nafnakall og að loknum 10 stökkum í þriðja umferð í langstökki hvenna þá er Birna Kristín Kristjánsdóttir Breiðablik og stökkur 6:02. Hún er að koma í marki 400. Anita kom fyrst í mark og hún fær hér vel rétt skömmu síðar og strákarnir náttúrulega líka en hugsanlega eru þeir nú einhver staðar að keppa ennþá. Hæðin í hástökkinu 1:96. Já, við tökum velnefndingu í 400 metra hlaupi karla T20. Þar eiga að mæta til velnefndingar Daniel Smári, Brynjar Ingi og Hjálmar. Já, eru þeir ekki eitthvað staðar hérna Daniel, Brynjar og Hjálmar?
Þeir eru mættið til vellandingar í 400 metra hlaupi karla T20 og Örn Gunnarsson afhendir velun. Þar var í þriðasæti Hjálmar Þórhaldsson ármanni, hljóp á 75:43. Í öðru sæti á persónulegu meti Brynjar Ingi Ingibergarsson Firði, hljóp á 68:16 og Íslandsmeistari Daniel Smári Hafþórsson einnig úr Firði, hljóp á 65:40. Til hamingju strákar. Næst ætla ég að fá Mikael Tór á velunapall, sigurvegara í T36 í 400. Það er að sjálfsögðu myndataka fyrst aðeins köpum í T20. Og hann er vættur á velunapallin, hann Mikael Tór Masselder ármanni, hljóp á 1:35:92 og klöppum vel fyrir honum. Og þá er það næsta 400 metra hlaupa í velunafndingunni, það er hérna T20 í kvennaflokki í 400, það er Anita Ósk Hrafnsdóttir, hún á að mæta til velunafndingar. Hún var snögg á pallinn og er mætt. Þetta er Íslandsmeistarinn í 400 metra hlaupi kvenna T20, Anita Ósk Hrafnsdóttir, hljóp á 1:27:76 og hún kemur frá Firði. Til hamingju, Anita. Klöppum að sjálfsögðu vel fyrir henni eins og öðrum velunahöfum. Þá er bara eftir í afhenda velun í spjótkasti í karla- og kvennaflokki F20, en þeir eru nú ennþá að keppa, þannig að hingrum með það að sjálfsögðu. En keppendurnir kom beint til velunafndingar þegar keppni líkur og það er aðeins eftir að þeirri keppni. Já, næsta grein í kvenfólkinu er kringlukast kvenna. Það eru 8 keppendur skráða til leiks. Það er á tímasæli 12:55 og síðan er úrslitin í 100 metra hlaupi karla klukkan 13:00. Og spjótkast karla á að hefjast 13:05. Það eru 5 keppendur skráða til leiks. Í kringlukasti kvenna eru skráða til leiks Emilía Rán Eiðsdóttir UFA, Hanna Dóra Höskuldóttir HSK Selfoss, Katarína Ósk Emilsdóttir IR, Arndís Eva Vigfúsdóttir HSK Selfoss, Unnur Birna Unnsteinsdóttir Fjölni, Kristín Karlsdóttir FH, Hera Kristjansen FH og Ísold Assa Guðmundsdóttir HSK Selfoss. Og í spjótkasti karla eru skráðir til leiks Daniel Breki Elvarsson HSK Selfoss, Sindri Hrafn Guðmundsson FH, Bergur Sigurlinni Sigurðsson FH, Garðar Atli Gesson UFA og Örn Davíðsson HSK Selfoss.
Já, í kringkasti kvenna sem að hefst núna klukkan 12:55 samkvæmt tímaseðli að þá er Íslandsmetið 54:69 sem Telma Lind Kristjánsdóttir á sett 2018 og hún á einni mótsmetið 49:85 sem er sett 2018 á Sauðárkróki. Í spjótkasti karla þar er Íslandsmetið 86:80 sem er Einar Vilhjálmsson á, setti það 92 og hann á einni mótsmetið 84:66 setti 88 í Reykjavík. Þá er keppir hann undir merki UIA en Íslandsmetinu þá keppir undir merki IR. Við ætlum að fá velnafi í 100 metra hlaupi T20. Það því miður merti vittlust hérna við fyrirgefðu keppindur góðir. En það er Stefania Karen og Anna Karen eiga að mæta til velnaðningar. Gull, silfur og brons. Og það fer líka að draga til tíðinda eða ekki lánstöki kvenna. En eru 100 metra hlaupararnir hérna í T20 ekki hérna ennþá? Stefania, Karen og Anna. Það eru tvær mættar hérna til velnaðningar og vantar þá þriðju. En það er Stefania Karen og Anna Karen, hérna nöfnurnar Karenur tvær og Stefania sem er að mæta. Það eru mættar þarna þrjár og í þriðja seti er Anna Karen
Jafetsdóttir Ármanni hljóp á 17,50 og þetta var löglegt hlaup, vindurinn á 1,1. Í öðru sæti Karen Guðmundsdóttir Firði hljóp á 16,33 og Íslandsmeistari Stefania Dani Guðmundsdóttir ÖFA hljóp á 13,62. Til hamingju stelpur og klöppum vel fyrir þeim. Það er verið að taka mynd hérna á fjarlægð. Fyrir að segja myndavélina. Þá teljum við að það sé lokið keppni í spjótkasti kvenna F20 og við ætlum að fá þær til velnefndingar. Það er Karen, Guðrún, Hulda og Íris. Kallarnir eru síðan þar á eftir. Það eru tvær mættar þarna ekki. Hulda á leiðinni eða hvað? Þetta eru þrjár fyrstu í spjótkasti kvenna F20. Þar var í þriðja sæti Íris Guðmundsdóttir Firði, kastaði lengst 13 og 17. Úrslitin í 100 kalla, það fór bara fram hjá okkur hérna. Fyrirgefið. Smá hérna samskipta leysi hérna milli Þurlar og hérna starfsins fyrirgefiði, en hérna við ætlum að taka velnefndingu í spjótkasti kvenna F20. Þær eru mættar
og það var hún Íris Guðmundsdóttir Firði sem var í 3. sæti. Hún kastaði lengst 13 og 17. Í öðru sæti Guðrún Hulda Sigurjónsdóttir Ármanni, hún kastaði 18.37 og sigurvegari Karen Guðmundsdóttir Firði með 20.80. Og næsta verðlaunafhending verður komin með úrslit í hástökki karla og það eru 3 fyrstu Hjálmar Vilhelm Rúnarsson, HSK Selfoss, Birnir Vagn Finnsson ÖFA og Ægir Örn Kristjánsson Breiðablik. Biðja þessa 3 kappa að koma til að verðlaunapalli. Við ætlum að vera svona að rífast hver eru næstur fyrirgefið, en við ætlum að taka spjótkast karla F20 á undan. Hjálmar verður að bíða eins og þeir kappar. Það er Emil Steinar, Máni Sigurbjörns og Ásmundur Þór. Ég held að þeir séu búin að bíða þarna, þannig að þeir eru alveg í pallinn. Komið þið við pallinn, strákar. Sá sem var nummer 1 er Emil, hann stendur fyrir aftan efsta þreppið og nummer 2 var hann Máni og 3 hann Ásmundur. Eru þeir ekki komnir? Í 3. sæti er Ásmundur Þór Ásmundsson Firði, kastaði lengst 14 og 15. Í öðru sæti Máni Sigurbjörnsson Firði einnig, kastaði lengst 17.34 og Íslandsmeistari Emil Steinar Björnsson Firði 21.56 og það er besti árangur hans í ár, síðan best, eins og segja á slæmu máli, eða ekki, nei. Klappum vel fyrir þessum köpum og þá tekum með mig hástökkið. Já, þá er það komið að hástökki karla. Hjálmar, Birnir Vagn og Ægir Örn, þeir eru þarna mættir. Okkur vantar þann 3. en það Ægir. Ægir Örn Kristjánsson Breiðablik. Verðlaunafhending í hástökki karla. Verðlaunafhending í hástökki karla. Þar var í 3. sæti Ægir Örn Kristjánsson Breiðablik, stökk 1.83. Í öðru sæti Birnir Vagn Finnsson ÖFA, stökk 1.88 og Íslandsmeistari Hjálmar Vilhelm Rúnarsson HSK Selfoss, stökk 1.93. Til hamingju, strákar. Og þá er það verðlaunafhending, úrslit og verðlaunafhending í langstökki kvenna, biðja 3 fyrstum að mæta á pall. Birna Kristín Kristjánsdóttir Breiðablik, Irma Gunnarsdóttir FH
á Kristín Alba Markus Hafliðadóttir Fjölni. Meðan þær fara á fallinstelpunar þá ætlum ég að segja frá því að hér er komin Þuríður Jónsdóttir. Hún er ætlar að afhenda verðlaun, en hún var Íslandsmeistari í þessari grein langstökki kvenna í tvígang bæði 1967 og 1970. En við þurfum víst að hinkra með verðlauninguna því að hún er í 100 sem á að fá verðlaun. Já, við hinkrum aðeins með verðlaunafhendingin í langstökkinu þá til að 100 metra hlaup kvenna afstæðið og þá köllum við þær til leiks aftur. Og Kristín Alba er í úrslitum í 100 og við lögum þetta allt saman til þannig að þetta passi. Hundra kvenna, það eru úrslitum Estemi Árnadóttir á fyrstu braut, Kristína Lind Emilsdóttir á annari, Lena Rún Aronsdóttir á þriðju, Erik Tjang Hlérsdóttir á fjórðu, Kristína Alba á fymtu, Júlía Mekkin Guðjónsdóttir á sjöttu, Sigurlaug Arna Sveinsdóttir á sjöundu og Eyrún Svala Gústafsdóttir á áttundu braut, úrsliti 100 metra hlaupi kvenna. Og þær eru að gera sig klára í blokkinnar. Og nú er boðið nýr meistari, enginn af þeim hefur orðið Íslandsmeistari áður, þannig að þetta verður spennandi. Og þá var þjóðstart. Já, það verður aðeins að lítil döf þarna, 100. Og þannig er að koma keppendur í langstökk karla sem að hefðast 13:30. Þar eru 9 keppendur skráðir til leiks. Það lítur að vera.
og kringlukast kvenna er á vera hafið samkvæmt tímaseðli. Það eru 8 skráður til leiks. Spjótkast karla er á tímaseðli 13.05 og þar eru 5 skráðir. Það eru konar á fullu í 100. Tjang er fyrst. Já, þá snúum við okkur að verðlaunafendingum og það er langstökk kvenna sem við erum með og síðan er náttúrulega 100 metra hlaup karla og það er Kristína Alba sem á að mæta til verðlaunafendingar líka í langstökkinu og var að hlaupa 100. Og beða þær Birnu og Irmu að vera tilbúin að koma í verðlaunaafhendingu og þegar að Kristín Alba er búin að skokka tilbaka og komin aftur. Og það er hafin keppni í hástökki kvenna. Þar eru 9 keppendur skráðir til leiks. Já, og það eru mættar hann til verðlaunafendingar og það er Þuríður Jónsdóttir, fyrrum frjálsíþróttakeppandi og Íslandsmeistari 67 og 1970 sem afhendi verðlaunin og í 3. sæti Kristín Alba Markus Hafliðadóttir, Fjölni, stökk 5.49. Í öðru sæti Irma Gunnarsdóttir FH stökk 5.81 og Íslandsmeistari Birna Kristín Kristjánsdóttir Breiðablik stökk 6.31. Til hamingju stelpur með árangurinn. Og þá erum við með hér úrslit í 100 metra hlaupi karla. Það eru 3 fyrstu en við mæta verðlaunapalli. Það er Ingvar Elíasson, IR, Sveinbjörn Óli Svavarsson, MSS og Sæmundur Ólafsson, IR. Og Þuríður afhendir þau verðlaun líka.
Verðlaun afhending í 100 metra hlaupi karla. Ingvar Elíasson IR, Sveinbjörn Óli Svavarsson UMSS og Sæmundur Ólafsson IR. Og í 100 metra hlaupi þar var í 3. sæti Sæmundsson IR, hljóp á 11:30. Og í öðru sæti Sveinbjörn Óli Svavarsson UMSS 11:16. Og Íslandsmeistari Ingvar Elíasson IR, hljóp á 11:09. Til hamingju með árangurinn, strákar. ...800 metra hlaup kvenna er að hefjast núna klukkan 13:20. Það eru 7 mættar, svo eru kallarnir þar á eitt og eru einnig 7 þar. Og við erum með úrslit í 100 metra hlaupi kvenna. Þar var Eir Tjang Hlérsdóttir í 1. sæti, Kristín Alba Afleðadóttir í 2. og Lena Rún Aronsdóttir í 3.
Er langt í það að þið ræsið? Þá tökum við verðlaunafhendingu 100 metra hlaupi kvenna þegar 800 kvenna er á milli 800 kvenna og kalla. Þá er það komnar að staði 800 kvenfólkið. Já, það eru sem hlaupaði í 800 kvenna, það er Þórhildur Sara Jónasdóttir, Háskóla Selfoss, Eyrún Svala Gústafsdóttir, Breiðablik, Guðný Lára Bjarnadóttir, Fjölni, Ísolt Sævarsdóttir, FH, Helga Lilja Mokk, IR, Elín Sóley Sigurbjörnsdóttir, IR og Þorbjörg Gróa Eggertsdóttir, Breiðablik. Guðný Lára sýnist með leiða eftir fyrir hring. Þetta er mjög þéttur hópur þarna í. Það er hörku keppni í restina, 200 metrar í mark. Hörku keppni.
og það var Ísolt Sævarsdóttir hljópa 2:19:16 og þá það verðlaunaafhending í 100 metra hlaupi kvenna. Byrja 3 fyrst að mæta verðlaunapalli. Það Erik Sjang Hlérsdóttir, Kristín Alba og Lena Rún Aronsdóttir. Það IR Fjölnir FH. Verðlaunaafhending fyrir 100 metra hlaup kvenna. Já, og það verðlaunaafhending fyrir 100 metra hlaup kvenna. Erik Sjang Hlérsdóttir, Kristín Alba, Markus Hafliðadóttir og Lena Rún Aronsdóttir. Allir þeir að mæta að verðlaunapalli til verðlaunaafhendingar og verðlaunaafhendir Þuríður Jónsdóttir sem var Íslandsmeistari 1966 í 100 metra hlaupi. Byrja 3 fyrstu í 100 metra hlaupi kvenna að mæta til verðlaunaafhendingar Erik Sjang, Kristín Alba og Lena Rún. Já, okkur vantar 2 í afhendingu, Lena Rún. Já, þetta allt að skila sig. Það sjálfsögðu. Og það í 3. sæti Lena Rún Aronsdóttir FH hljóp á 12:30. Það var löglegu vindur pluss 0,9 í öðru sæti. Kristín Alba, Markus Hafliðadóttir, Fjölnir hljóp á 12,16 sekúndum og Íslandsmeistari Erik Sjang Hlérsdóttir IR hljóp á 11:95 til hamingju morgunarstelpur og það eins og segir Þuríður Jónsdóttir sem var Íslandsmeistari 1966 sem afhendi verðlaun. Og þá fara kallarnir af stað í 800. Þá það fyrir hringurinn.
Patrik Rómar Haraldsson leiðir. Þetta virkar stefnir ábyggilega í hörku lok hlaupsins. Það er Leó Örn sem að sigrar, Þorvaldur Gauti í öðru og Patrikur í þriðja. Leó Örn Þórðarsson FH sigurvegari, Þorvaldur Gauti Hafsteinsson HSK Selfoss í öðru og Patrik Rómar Haraldsson Breiðablik í þriðja. Það stendur yfir 5. umferðin í kringlukasti kvenna og þar leiðir Hera Kristjansen FH á nýju mótsmeti 50-99 og Kristín Karlsdóttir er nummer 2 og Katarína Ósk Emilsdóttir er þriðja sem stendur en 5. umferð er rétt nýhafin. Já, í langsöki karla að loknu 6 stökkum í fyrstu umferð þá hefur Daniel Ingi Egilsson FH stokki 6.78 og Guðjón Dúmbar Þorsteinsson 6.50. En þar eru keppendur Þórarinn Bjarki Sveinsson FH, Arnar Logi Henningsson Ármanni, Guðjón Dúmbar Þorsteinsson Fjölni, Arnar Helgi Harðarsson UFA, Daniel Ingi Egilsson FH, Adam Ernir Níelsson FH, Tobias Þórarinn Matharell UFA, Ólaf Glitsjekó UFA og Ágúst Bergur Kárasson UFA. Já, næsta hlaupagrein er 3000 metra hindrunarhlaup karla á tímaseðli 13.45, það eru 3 skráðir til leiks. Það er Gestur Danielsson FH, Arnar Pétursson Breiðablik og Ágúst Bergur Kárasson UFA. Langstafverðin eru komin í aðra umferð og það er lengsta stökk 6.78 hjá Daniel Ingi Egilsson.
Aðeins af sögulegum fróðleik í greinum hérna sem standa yfir, að þá er lánstökkið stendur yfir hérna hjá köllunum, að þar hafa þar er einn, hann hérna Daniel, hann er þrefaldur, hann er þrisvar unnið 22, 23 og 24, hann getur náði 4. titilin í röð núna. En sigursælasti lánstökkvarinn hér á meistarmóti í sögunni er Jón Arnar Magnússon. Hann var 8 sinnum Íslandsmeistari á árunum 1995 til 2005 og í öðrum greinum sem er í gangi þá er það hástökk kalla. Þar hefur enginn af núverandi keppendum, þessi sem er að keppa í dag, þeir hafa ekki orðið Íslandsmeistar áður í hástökki kalla, en sigursælasti keppandinn í hástökki kalla frá upphafi er Jón Þ. Ólafsson. ÍR vann 11 sinnum á árunum 1959 til 1970 og það er líka í gangi náttúrulega keppni í fleiri greinum sem ég ætlaði að nefna. Það er hérna, hvaða grein var það, veitum við, Kringlúkast kvenna. Þar er Herra, hún vann þetta 24 og getur fyrir sér annan titilin sinn hérna, og Kristín hefur unnið 4 sinnum 2019, 20, 21 og 23 og hún hefur líka unnið einu sinni hún Katarína, eða ekki, heitir hún það ekki. Það er 3 fyrirrennandi Íslandsmeistarar að keppa í Kringlunni núna sem er að fara að ljúka restkomi síðar. Já, og hæðin í hástökkinu, hver er hún? Það ætlar að gefa okkur snúning á töfluna að sjá hvað hæðin í hástökkinu er. 1,75 hæðin í hástökkinu. Flott. Og lengsta stökk í langstökkinu að loknum 7 stökkum í annar umferð, 6,78 sem Daniel Ingi Egilsson FH og Guðjón Dúnbar Fjölni er með 6,50 og Egil Atlason Vofjörð Kötla er með 6,40.
á hæðinni Hástökun 175 að það er þriðja tilraun við þá hæð. Já, þeir eru komnar að staði í 300 metra hindranhlaupinu, þannig að við þurfum að hafa brautirnar klára fyrir þá. En við erum með úrslit í 800 metra hlaupi kvenna og síðan karlar strax á eftir. Við erum aðfenda velun svona inn á milli hjá þeim, 300 metra hindranhlaupurunum. En í 800 metra hlaup kvenna, þar var Ísolt Sævarsdóttir fyrst, Elín Sóley Sigurbjörnsdóttir önnur og Helga Lilja Mokk þriðja, við að þessa þrjárum að mæta velunapalli, velunafending fyrir 800 metra hlaup kvenna. Velunafending fyrir 800 metra hlaup kvenna, Ísolt Sævarsdóttir FH, Elín Sóley Sigurbjörnsdóttir IR og Helga Lilja Mokk IR, þrjár fyrstu mæta velunapall. Og þeir eru tveir þarna í 3000 metra hindranhlaupinu. Verðlaunafhending fyrir 800 metra hlaup kvenna og síðan karlar strax á eftir. Verðlaunafhending fyrir 800 metra hlaup kvenna, Ísolt Sævarsdóttir, Elín Sóley Sigurbjörnsdóttir og Helga Lilja Mokk. Ætlið þið að mæta til verðlaunafhendingar.
Verðlaunafhending fyrir 800 metrar hlaup kvenna. Okkur vantar keppendur. Það ekki komna þarna 2. Vantar þá 3. Nú þekki ég býtum nú við. Vantar úr frá IR, það ekki. Ísold þarna mætt. Sævarsdóttir næstuð í Selvísingur. Og Elín Sóley og Helga Lilja. Hún týnd. Þá bara afhendu við þeim sem eru komnar? Já, Ísold í spjótkasti, já. Já, spjótkast kvenna samkvæmt tímaseðla byrja klukkan 2, þannig að hún Ísold gæti nú skotist í verðlaunafhendingu. Spjótkast karla var á tímaseðlingu 13:05.
Við erum að fresta þessari verðlaunafhendingu í 800 metra hlaup í kvenna. Já, ég ætla bara við aðhendur bara verðlaun fyrir 800 metra hlaup kvenna. Við þar að labba pallið, döfmyndar sem eru mættar. Það er hörku keppni í hindruninni. Og það er ...800 metra hlaup karla úrslit. Þar var Leóar Þórarinsson FH í fyrsta sæti, Þorvaldur Gauti Hafsteinsson HSK Selfoss í öðru og Patrekur Ómar Haraldsson Breiðablik í þriðja.
Já, þeir eru mættir þarna 3 fyrstu í 800 metra hlaupi karla. Þeir eru mættir og velun afhendir Guðmundur Káur Jónsson, heiðursformaður HSK. Og þeir eru þarna mættir 800 metra hlauparnir í kallaflokki. Þar var í þriða sæti Patrekur Ómar Haraldsson, Breiðablik, hljóp á 2:06:14. Öðru sæti heimamaðurinn Þorvaldur Gauti Hafsteinsson, hljóp á 2:04:73. Og Íslandsmeistari er Leo Örn Þórarinsson, FH, hljóp á 2:04:33. Þetta var hörku hlaup, þetta var bara nokkur brot á milli þeirra. Það er mikið strókar og brosa í myndavélina. Glöfum verið fyrir þeim. Það er verið að athuga hvort við þurfum aðeins að hingra kannski með boðhlaupinn, en það er í gangi spjótkast í kvennaflokki og það er einhverjir spjótkastarar í boðhlaupi og þær geta náttúrulega ekki verið að báðastöðum í einu, en það er úrskurður eftir að koma það hvort við frestum örlítið boðhlaupinu, en það er ekkit hindrunarhlaup hjá konum, þannig að næsta hlaupakarinn er 400 metra boðhlaup kvenna og þar eru 6 sveitir skráðar og þær ættu að vera búin að skrá sig, láta vita sér inn í höll. Spjótkast kvenna og kalla er að hefjast núna. Það var aðeins breytt tímaseðlinum en hann er réttur núna inn á heimasíðunni og Já, þá erum við komið með úrslit í hástökki kvenna. Sýnst mér og það er Sigurveri Helga Þóra Sigurjónsdóttir Fjölni, öðru sæti María Rún Gunnlaugsdóttir IR og þriðja Marsibil Þóra í Hafsteinsdóttir FH. Við fáum þær dömur á að verðlaunapalli. Hástökk kvenna.
Já, það svo breyting á tímaseðli varðandi boðhlaupin. Karlaboðhlaupið heldur sér samkvæmt tímaseðli 14:35 en kvennaboðhlaupið færist aftur til 14:50. Kvennaboðhlaupið verður 14:50 og karlaboðhlaupið 14:35 eins og tímaseðil segir til Það spurning hvort við fáum þrjárfyllt í hástökki kvenna. Það Helga Þóra, María Rún og Massabil Þóra að koma til verðlaunafhendingar. Já, Helga Þóra að tryggja sér hér 3. titil sinn og þann 3. í röð. Hún vann bæði fyrra og hitti fyrra. María hafði unnið þetta einu sinni áður og önnur. En flestir titlar í hástökki kvenna frá upphafi þar hún Þórdís Gísladóttir sem bæði keppti fyrir IR og HSK þegar hún var á vellinum og hún vann þetta fyrst 15 ára gömul 1975 og síðasti titillin var 1998, þannig að hún með 15 titla, þannig að það nokkuð langt í það hjá Helgu að hún nái að toppa það. Þessi 3. titil í dag. Í langstökki kalla, við erum að hingra eftir þeim hérna keppindunum á pallinn. Í langstökki kalla sem stendur yfir, þar hann Daniel, hann er núverandi meistari og hann er búinn að vinna 3 ár í röð, hann getur tryggt sér 4. titilin hér á eftir. En hann Tobias fyrstur sem stendur, en Daniel vann þetta 3 ár 22, 23 og 24 og hann þarf að bæta sig 2 cm, þannig að það hörkukeppni í langstökkinu. En sigursælasti keppandinn í langstökki frá upphafi Jón Arnar Magnússon, eins og ég nefndi hérna fyrir í dag. Hann vann 8 titla frá 1995 til 2005. Fyrst ég byrja að segja frá titlum hérna, þá allt í lagi að nefna að í spjótkastinu í kvennaflokki þar er sigursælasti keppandi frá upphafi Vigdís Guðjónsdóttir HSK. Hún vann 10 titla á árunum 1995 til 2007 og þar eru 3 í keppninni skráða til leiks sem að voru það eru 2, það hérna hún Arndís Diljá sem búin að vinna núna 4 síðustu ár, 21, 22, 23 og 24 og hún líka með 2 titla hún María líklega. Hvað var hérna aðeins? Já, Bryndís Embla Einarsdóttir HSK Selfoss var að kasta 45-67 spjótinu.
Já, við tökum verðlaunafendingi 800 metra hlaupi kvenna. Það Ísold, Elín Sóley og Helga Lilja sem eru þar fyrir fyrstu sætunum. Sú verðlaunafending var á tímaseli 13:35. En í þriðja sæti í 800 kvenna Helga Lilja Mokk IR hljóp á 2:22:13. Hún ekki með. Já. Það munar öllu. Það eru konar í hástökki. Ég var ennþá að hlaupa 800. Þið nú rólegar. Já, það hástökk kvenna. Ég var búinn að kalla það margsinnis áðan. Það var Helga Þóra, Marja Rún og Marsibil Þóra. Og í þriðja sæti var Marsibil Þóra Hafsteinsdóttir FH, stökk 1:65. Í öðru sæti Marja Rún Gunnlaugsdóttir IR 1:65 og Íslandsmeistari Helga Þóra Sigurjónsdóttir Fjölnir stökk 1:70. Það er hamingju með árangurinn stelpur. Já, og þá komið úrslit í langstökki karla. Þar var hörku keppni. Tóbías Þóraður Matharell UFA stökk 7 metra, Daniel Ingi Egilsson FH stökk 6:98 og Egill Atlason Vogfjörð Kötlur stökk 6:50. Við fáum bara þessa 3 fyrstu á verðlaunapall. Fyrsti titill hjá Tóbíasi, þetta var hörku keppni.
Er Daniel ekki mættur? Daniel Ingi Egilsson að mæta til velnefndingar. Daniel er ekki eitthvað starf hérna en velun afhendir Guðmundur Káur Jónsson, heiðursformaður HSK, og hann er einnig Íslandsmeistari fyrrverandi í landstöki en hann var Íslandsmeistari 1969 og 1970. Tvöfaldur meistari í landstöki er afhendir velun en sigursælasti keppandi frá upphafi er Jón Arnar Magnússon með 8 titla á árunum 95 til 2005. Þeir eru mættið til velnefndingar í landstöki karla. Þar var í 3. seti Egill Atlason Vógfjörð Kötlu, stökk 6.50. Þetta er ásbesta hjá honum. Í öðru seti Daniel Ingi Egilsson FH, stökk 6.98. Reyndar í aðeins svo miklu vindi. En í 0,5 vindi og löglegt og persónulegt met og Íslandsmeistari Tóbías Þórarinn Matarell UFA, stökk 7 metra sletta og vantarlega í fyrsta skipti sem hann fer í 7 metrana þar sem þetta er persónulegt met hjá honum. Óskum þeim til hamingju og sérstaklega Íslandsmeistarunum og nýja persónulegu meti. Klöppum vel fyrir þeim. Fyrsta umferðin er búin í spjótkasti kvenna. Þar leiðir Bryndís Embla Einarsdóttir HSK Selfoss með 45.67 á persónulegu meti sem er þá væntanlega HSK meti í hennar aldursflokki með þessari þyngd og ekki langt frá Íslandsmeti Ásdísar Hjálmsdóttur í þessum aldursflokki, en það er 47 held ég, rétt rúmið 47 metrar, henni vantar ekki nema tæpa 1,5 metr í að ná Íslandsmetinu af henni Ásdísi. Sjáum hvað setur. Og þá erum við með úrslit og verðlaunafendingu 300 metra hindrarhlaupi karla. Gestur Danielsson FH og Arnar Pétursson Breiðablik. Þið að mæta verðlaunapallpiltar. 300 metra hindrarhlaup karla verðlaunafending. Þeir koma sér á pallin í 300 og þá er allt til að segja frá því að þar eru það eru 3 sem eru með 7 titla frá upphafi í þessari grein. Kristlaugur Guðbjörnsson KR er með 7 titla á árunum 58 til 1965. Halldór Guðbjörnsson KR vann þetta líka 7 sinnum árin 66 til 1973 og síðan er hann með 7 titla hann Arnar Pétursson. Hann náði nú ekki þeim 8. núna, þannig að það verður að koma síðar en eitthvað tíðan hjá honum, en hann er sett deilir, ef það er hægt að tala um met í þessu
samhengi hann er með 7 titla með Kristleifi og Halldóri. Ég gerir ráð fyrir að Arnar hafi verið að hlaupa í morgun í Reykjavíkurmaraþoninu og Mummi tekur við. Já, þeir eru komin þarna til verðlaunahafningar í 3000 metra hindrunarhlaupinu og þar var í öðru sæti Arnar Pétursson, Breiðablik, hljóp á 12:15:41. Og Íslandsmeistari Gestur Danielsson, FH, hljóp á 12:08:61. Til hamingju með árangurinn, strákar. Og þá erum við með úrslit og verðlaunamyndingu í kringlukasti kvenna. Þar er herra Kristjánsson, FH, Kristín Karlsdóttir, FH og Katrína Ósk Emilsdóttir, IR. 3 fyrstu í kringlukasti kvenna, herra Kristín og Katrína Ósk. Þið að mæta verðlaunapalli, stelpur. Þegar núna að koma sér á pallinn þá er allt til að geta þessa í þessari grein. Í kringlunni er hérna sigursælasti keppandi á upphæfi hún Guðrún Ingólfsdóttir sem keppti fyrir Ármann KR og USU. 9 skipti var hún á efst á pallinum frá árinu 1979 til 1990 og Hera er að bæta við, hún er núverandi meistari og er þar með komið með 2 titla. Já, og 3. sæti í kringlukasti kvenna var Katrína Ósk Emilsdóttir, IR, kastaði 42,05 cm. Og í öðru sæti Kristín Karlsdóttir, 43,62 og Íslandsmeistari herra Kristjánsson, FH, kastaði 51,82. Til hamingju með árangurinn, stelpur. Það er að gerast hér í fyrsta skipti á þessu móti að þarna eru 3 fyrirverandi eða núverandi Íslandsmeistarar í þessari grein. En þær hafa allar orðið Íslandsmeistarar sem komist þarna á pallinn. Hér eins og ég nefndi fyrra og núna. En hún, Kristín, hún er 4-faldur meistari. Hún vann þessa grein 19, 20, 22 og 23 og Katrína vann þetta einu sinni 2021. Gaman að þessu.
að fá skona? Þetta nú litla fætti. Já, við eigum þá aðeins eftir að afhenda verðlaun í spjótkasti karla og kvenna og svo reyndar í 800 metra hlaupi kvenna og svo fer núna alveg að hefjast boðhlaup, 400 metra boðhlaup karla, 14:35 og þá þurfum við að fara að fá brautaverði og keppenduna líka, þannig að náttúrulega best að hafa þá númer 1. Já, í 400 metra boðhlaupi karla þá allavega hér tveir riðilar. Í riðili 1 á annarri braut BS-sveit IR og á þriðju brautinni BS-sveit ÖFA og á fjórðu braut BS-sveit FH. Og í riðili 2 þar á annarri braut sveit IR, á þriðju braut sveit FH, á fjórðu braut sveit Fjölnis og fimmtu braut sveit ÖFA. Þetta eru staðan eins og hún hérna hjá okkur í skráningunni.
Já, það er fyrriðlinn í 400 metra bólhlaupi karla. Á annarri braut B-sveit IR, á þriðju braut B-sveit UFA og fjórðu braut B-sveit FH. Þetta er fyrriðlinn IR á annarri, UFA á þriðju og FH á fjórðu B-sveitir hjá öllum. Og svo í seinni riðlinum þá er annarri braut sveit IR, þriðju braut sveit FH, fjórðu braut sveit Fjölnis og fimmtu braut sveit UFA. En við tökum náttúrulega fyrir riðlinn fyrst. Já, samkvæmt nýjustu upplýsingum er bara einn riðill. Já, það verður bara einn riðill í 400 karla. Við erum alveg að fá þetta inn hérna núna, brautarskiptinguna á endanlega. Það fækkaði. Já, þá erum við konum með þetta endanlega. Það er einn riðill og það er á fyrstu braut B-sveit IR, á annarri braut B-sveit UFA, á þriðju braut sveit IR, á fjórðu braut sveit FH, á fimmtu braut sveit Fjölnis og sjöttu braut sveit UFA. Á fyrstu braut B-sveit IR, á annarri braut B-sveit UFA, á þriðju braut sveit IR, á fjórðu braut sveit FH, á fimmtu braut sveit Fjölnis og sjöttu braut sveit UFA. Og þá erum við með brautaverði sem að þurfa að gefa okkur til kynna þegar allt er orðið klárt í skiptisvæðum. Fyrsta skipting er hún í lagi. Fyrsta skipting var hvítt flagg í lagi. Önnur skipting, þar er ennþá rautt. Og þriðja skipting fær hvítt. Það er rautt á annari skiptingu. Fyrst og þriðja eru klárað, önnur skipting, smá. Og svo reynum við að taka verðlaunafinningu fyrir bólhlaupin strax að þeim loknum. Og við eigum eftir að venda verðlaun fyrir 800 metra hlaup kvenna. Og svo er það spjótkasti á körlum og konum. Önnur skipting, er hún eitthvað?
Önnur skipting. Hvað segir þið? Er þetta ekki alltaf að koma? Jó, hvítt á allar skiptingar. Ræsir, tímataka gjör svo vel. Og þá er hlaupararnir komnir af stað, hörku fyrsti sprettur og þá er það spurning skiptingarnar. Það er rúlega þar á önnur skipting. Þetta verður hörku keppni, þriðja skipting. Og það er DR sem að sigrar. Hvað segja skiptidómarar á fyrstu skiptingu? Annar skipting í lagi og þriðja skipting. Rautt á þriðju. Og það var hvítt á annari skiptingu, en hvað segir fyrsta skipting, Markús? Og þetta eitthvað hingra við þar. Og svo er það framöndan 400 kvenna. Það vorum á tímasæli 14:50. Við vonum að það er búinn eða spjótkastið. Þar er fjórða umferð í gangi.
og það staðan á loknum 6 kostum í 3. umferð spjótkastsins. Það Bryndís Embla ÁSK Selfoss 45-67, Elena Sofía Ómarsdóttir ÖFA 42-09, Marja Rún Gunnlaugsdóttir IR 41-07. Já, köllunum Sindri Hrafn Guðmundsson, FH búinn að kasta 76-35, Örn Davíðsson, ÁSK Selfoss 58-96, Bergur Sigursson, FH með 51-04 og Garðar Atli Gesson, ÖFA 48-57, Daniel Breki Elvarsson, ÁSK Selfoss 48-42. Já, þá var það 400 metra boðhlaup kvenna sem síðasta hlaupagrein dagsins. Það var senkað yfir á 14:50 og þar þrautaskipting. Bíddu nú við. Það B-sveit FH á fyrstu braut, sveit ÖFA á annari, sveit FH á þriðju, sveit Fjölnis á fjórðu, sveit IR á fimmtu og sveit Breiðabliks á sjöttu braut. Þetta brautarskiptingin. B-sveit FH á fyrstu, sveit ÖFA á annari, sveit FH á þriðju, sveit Fjölnis á fjórðu,
sveit IR á 5. og sveit Breiðabliks á 7. braut. Já, 4 x 100 metra boðhlaup kvenna. Á 1. braut B sveit FH, á 2. braut sveit ÖFA, á 3. braut sveit FH, á 4. braut sveit Fjölnis, á 5. braut sveit IR og 7. braut sveit Breiðabliks. Hvað segir þið þarna skiptidómarar? Markús, hvernig er staðan hjá þér? Það er ekki alveg þrælgóð. Já, þetta er rauð ennþá. Hvað segir þið annarri skiptingu? Önnur skipting.
Það er rautt ennþá að þriðja skipting. Það er þriðja skipting ekki klár. Nei. Það fá allir dómarar rautt. Þriðja skipting er gefur hvítt, er klár, það er til að með þriðja skiptingu en annars skipting. Það er ekki allt klart. Annar skipting, já, annar skipting er í lagi og fyrsta skipting, Markus, já, það er allt klart í skiptingunum. Ræsir, tímataka að gera svo vel. BSVD er með BSVD FH á fyrstu, Sveitu FH á annari, FH á þriðju, Fjölnir á fjórðu, IR á fimmtu og Breiðablik á sjöttu. Og eru konar í blokkirnar.
Það var fyrstir fréttir komin af stað. Og fyrsta skipting rúlar í gegn. Og önnur skipting. Og svo þriðja. Það er Sveinn ÍR sem sigrar þetta. Já, þá er keppnin lokið í bólhlaupinu. Hvernig er fyrsta skipting? Í lagi, önnur skipting. Í lagi og þriðja skipting. Það er rautt. Og fáum við niðurstöður því innan skams. En það er að verða búin keppni í spjótkasti karla og kvenna. Bryndís Embla var gerð ógild. Já, við erum náttúrulega eftir að aðfenda verðlaun fyrir 800 metra hlaup kvenna og nú þegar þær eru að klára spjótkasti er gott að fá þær sem eru ennþá á staðnum til að aðfenda verðlaun í 800 metra hlaupi kvenna og síðan er það spjótkast karla kvenna og boðhlaupin bæði. Þetta er einhver eftir að aðfenda. Já, við ætlum að reyna að taka verðlaunaafhendingu fyrir 800 metra hlaup kvenna. Ísól Þauvarsdóttir, Elín Sóli Sigurbjörnsdóttir og Helga Lilja Mokk, ef það eru allar staddar enda að koma verðlaunapalli. Ísól Sævarsdóttir að mæta í verðlaunaafhendingu í 800 metra hlaupi og Elín Sóley og Helga Lilja. Reynum að koma þessu frá. Ísól Sævarsdóttir, Elín Sóley og Helga Lilja mæti verðlaunaafhendingu fyrir 800. Og svo tökum við verðlaunaafhendingu í spjóti karla og kvenna. Og svo boðhlaupin. Verðlaunaafhendingu fyrir 800 metra hlaup kvenna. Ísold Sævarsdóttir,
Elín Sóley og Helga Lilja. Það eru konar þarna. Ísold vantar okkur. Og svo tökum við verðlaunafhendingu fyrir spjótkast karla og kvenna. Og svo boðhlaupin. Verðlaunafhending fyrir 800 metra hlaup kvenna. Gerðu þið svo vel að gangið að palli, stelpur. Í 3. sæti var Helga Lilja Mokk IR. Hún hljóp á 2:22:13. Í öðru sæti Elín Sóley Sigurbjörnsdóttir IR hljóp á 2:20,27 og Íslandsmeistari Ísold Sævarsdóttir FH hljóp á 2:19,16. Til hamingju með stelpur, árangurinn. Já, það smá breyting hérna, við ætlum að afhenda verðlaun fyrir 400 metra boðhlaup kvenna. Þar í 1. sæti Sveit IR, í öðru sæti Sveit FH og 3. sæti Sveit Breiðabliks. IR, FH Breiðablik, 400 metra boðhlaup kvenna, verðlaunafhending snara sér að verðlaunapalli. Svo tökum við spjótkastið, karla og kvenna og svo boðhlaup karla í restina. 400 metra boðhlaup kvenna, verðlaunafhending IR, FH Breiðablik. Snöggar á palli. Sýnið okkur eða séu spretthlauparar. Og þar á eftir kemur spjótkast karla, 3 fyrstu þar og svo spjótkast kvenna, 3 fyrstu og svo 400 metra boðhlaup karla. Alla sveitir mættar, Breiðablik komið þarna. FH, hvað er IR sveitin? IR sveit 400. Og þeir veita verðlaun Örn Guðnason fyrir framkvæmdastjóri með Selfoss og Ólaf Guðmundsson, starfsmannastjóri mótsins. Og í 3. sæti er Sveit Breiðabliks, hljóp á 52:06. Í öðru sæti er síðan Sveit FH, hljóp á 50,19 sekúndum. Og síðan er sigurvegararnir Sveit IR. Hvar eru þær? Og Íslandsmeistarar Sveit IR hljóp á 48:65. Snöggar stelpur. Drífa sig, verðlaunafhendingu. Íslandsmeistarar á 48:65. Til hamingju með árangurinn. Þá er það spjótkast karla, verðlaunafhending, úrslit. Það er Sindri Hrafn Guðmundsson FH,
Örn Davíðsson, HSK Selfoss og Garðar Atli Gesson, ÖFA. Verðlaunafhending fyrir spjótkast karla, Sindri Hrafn, Örn og Garðar Atli. Eru þeir ekki kallfæri? Skokkiði að palli, eða heyrið í mér, þeir hljóta að heyri í mér. Verðlaunafhending fyrir spjótkast karla, verðlaunafhending fyrir spjótkast karla, Sindri Hrafn Guðmundsson, FH, Örn Davíðsson, HSK Selfoss og Garðar Atli Gesson, ÖFA. Verðlaunafhending fyrir spjótkast karla, Sindri Hrafn Guðmundsson, FH, Örn Davíðsson, HSK Selfoss og Garðar Atli Gesson, ÖFA. Meðan þeir eru að koma sér á pallin spjótkastarnir, þá er gaman að geta frá þess að Jóel Sigursson er sigursælasti keppandi í þessari grein frá upphafi með 11 titla frá 1946 til 1956 og þetta var 11 titlar í röð. Sindri er að vinna sinn 3. titil núna, hann vann í fyrra á 2018 og Örn sem er líka á palli, hann vann 2016. Já, ég sé að Garðar er mættur, hvar eru hinni tveir? Sindri Hrafn Guðmundsson og Örn Davíðsson. Verðlaunafhending fyrir spjótkastkarla, þeir verðast ekki ætla að mæta þessi tveir. Afhendu bara þeim sem eru mættur. Verðlaunafhending fyrir spjótkasti karla, skokkiði hingað drengir, þeir eru þarna út við kastsvæðið. Örn og Sindri. Þá tökum við spjótkast kvenna, 3 fyrstu þar í spjótkasti kvenna, fá þar vera tilbúinu verðlaunafhendingu. Í spjótkasti karla var í 3. sæti Garðar Atli Gesson, ÖFA, hann kastaði 51,33 metra. Þá drífið ykkur á pallrengir. Öðru sæti var Örn Davíðsson, HSK Selfoss, kastaði 60,27. Og Íslandsmeistari Sindri Hrafn Guðmundsson, FH, kastaði 76,35. Til hamingju með árangurinn. Og þá verða spjótkast kvenna, 3 fyrstu Bryndís Embla Einarsdóttir, HSK Selfoss, Elena Sofía Ómarsdóttir, ÖFA og María Rún Gunnlaugsdóttir, IR. Þessar 3 mæti að verðlauna falli spjótkasti kvenna, skokkið hingastelpur. Sýnið að þessu sneggri en Örn. Já. Sögulegu fróðleikur hérna með spjótið. Ég var nú búinn að nefna að sigursælasti keppandinn
Í kvennaflokki hún Vigdís Guðjónsdóttir sem kemur frá ÁSK. Hún vann 10 skipti á árunum 1995-2007. María hafði unnið þetta 2 ára áður en hér í 3. sæti. Já, það eru Bryndís Embla sem mætt þarna, Elena Sofía og María Rún. Eru það ekki eitthvað þarna í kallfæri, mæta til verðlaunafhendingar í spjótkasti kvenna. Svo tökum við 400 metra bólhlaup karla strax á eftir. Embla er þarna mætt, Elena Sofía og María Rún er þarna komin. Elena Sofía, hún ekki eitthvað starri kallfæri? Verðlaunafhending fyrir spjótkast kvenna. Já, verður snögg. Já, spjótkast kvenna verðlaunafhending, það í 3. sæti María Rún Gunnlaugsdóttir, hér kastaði 41.07. Í 2. sæti Elena Sofía Ómarsdóttir, ÖFA, kastaði 42.09. Og Íslandsmeistari í fyrsta skipti, Bryndís Embla Einarsdóttir, HSK Selfoss, kastaði 45.67 með persónulega bætingu. Þar leiðandi nýtt met í sínum aldursflokki. Við hamingju með árangurinn, stelpur. Takk fyrir þáttökuna og þá er það 400 metra bólhlaup karla. Þá er það 400 metra bólhlaup karla, það er úrslitin, það er sveit ÍR, sveit Fjölnis og sveit ÖFA. Eru þeir mættir þarna kapparnir, sveit ÖFA já og ÍR og sveit Fjölnis. Það er sveit Fjölnis, hún ekki eitthvað staðar. Og þeir afhenda þarna verðlaun, Engilbjörn Olgjesson og Ólafur Guðmundsson, þeir voru í sigursveit HSK Íslandsmeistarar 1989. Í 3. sæti er 400 metra bólhlaupi karla, sveit ÖFA hljóp á 45.24. Í 2. sæti er síðan sveit Fjölnis, hljóp á 44.62. Og Íslandsmeistarar er sveit ÍR, hljóp á 43.65. Þeir hafa mikið árangurinn, takk fyrir þáttökuna og þá er lokið verðlaunafhendingu dagsins, síðasta grein og þetta hefur gengið mjög vel hjá okkur. Þakku fyrir þáttökuna, starfsmönnum sérstaklega fyrir góð störfus og að keppni hefst aftur klukkan 10:30 í fyrramálið. Takk fyrir.
Settingar fyllir í fútbol.